La bête. Paris, toujours expert dans l'art de louanger, a reçu je ne sais quel sublime étranger. Il n'importe, un grand-duc, un roi, calcule l'or, mais un des triomphateurs heureux que la chimère baise avec frénésie qui sortent des rangs. Premier rôle parmi les vagues figurants. Or le chef de l'État, pour fêter sa fortune, a voulu que ce soir l'opéra donnât une représentation superbe de gala. Et tout fut pour le mieux, car on se régala des chanteurs dont la voix est le moins enrouée. C'est fini maintenant, et la farce est jouée. Et roi, danseuse, peuple en criant accouru. Tout est rentré dans l'ordre et tout est disparu. Et l'on a rangé, las de leurs ardentes luttes, les violons pleurant, les tambours et les flûtes. La plainte des hautbois pensifs, le chant des corps se sont tus, et l'on a retourné les décors, où l'on vit parader le ténor et l'étoile, et sur la scène obscure on a levé la toile. Maintenant le troupeau des invités descend, l'escalier monstrueux, énorme, incandescent, brillant comme le feu dans la rouge fournaise, dont l'enchevêtrement eût charmé Véronèse. Les balustres d'onyx élancés et rampants se croisent là, pareils à des nœuds de serpents. Les feux des chandeliers frémissants et des lustres se reflètent parmi les rougeurs des balustres. Les marches semblent fuir au loin vers le sommet d'une étrange Babel qu'on ne verra jamais. Lumineux, au-dessus des foules prosaïques, l'avant-foyer étend l'or de ses mosaïques. Le cœur des invités descend. Les diamants, sur tout ce monde heureux, jettent leur feu charmant. Comme le printemps fou des campagnes fleuries, les uniformes sont couverts de broderies. Et des balcons de bronze et des longs promenoirs s'écoule avec lenteur le flot des habits noirs qui défilent devant les marbres des pilastres, éclatant de rubans, tout éclaboussé d'astres. Et dans ce tourbillon, les rires ingénus, les bras nus, les beaux coups de neige, les seins nus, les regards de pervenche où sommeillent des âmes, les épaules où les colliers jettent des flammes, les robes où frémit la dentelle d'argent, passent dans le triomphe et dans l'éclair changeant. L'œil ébloui croit voir un cortège de reines, laissant sur l'escalier flotter leurs longues traînes. Et toutes ces beautés, délices de Paris, marchent tranquillement au bras de leur mari. Car ils ont fait des frais pour bien monter le drame, et ce soir, chacun de ses pères et de sa femme. D'autres Parisiens, plus libres sous le ciel, et qui ne tiennent pas au monde officiel, respirant leur fauve ou l'ébène de leurs tresses, donnent plus simplement le bras à leur maîtresse. Celles-là, dont les yeux captivent les esprits, s'appuyant sur des bras qui leur seront repris, regardent cependant les dames sans rancune. C'est ainsi que chacun marche avec sa chacune, nul être en ce féerique et fabuleux séjour qui ne soit couplé sous le joug de l'amour. Cependant, fastueux jouet du sort inique, rebut de tous parmi ces couples, Véronique va, dans sa robe rouge en forme de fourreau, seule comme un lépreux ou comme le bourreau. Elle est belle à tenter les démons. Sur sa lèvre de feu, la volupté féroce a mis sa fièvre. Et l'on peut voir tous les instants, hormis les bons, dans ses sombres yeux, plus ardents que des charbons. Un reflet bleu fleurit sa chevelure noire. Sa bouche s'amollit en un sourire, et dans cette pourpre entr'ouverte on voit ses blanches dents. Lascive et jeune, avec la fierté d'une aïeule, Véronique va seule, oh, cruellement seule, mais calme, et rien ne peut troubler ses yeux riants, ni la placidité de ses traits effrayants. Véronique au grand cœur, c'est la bête écarlate, que la perversité de Silbert s'efflate. C'est le calice ouvert, la grande fleur du mal,
c'est la fureur et la grâce de l'animal. C'est elle que le diable envoie en ambassade. C'est Messaline et c'est la marquise de Sade, avec sa lèvre ferme, au feu inapaisé, comme le pied d'un dieu poli par les baisers. Pourtant, nul en passant ne regarde sa bouche, et n'a d'attention pour sa beauté farouche. Et le mépris de tous est jusque-là poussé, qu'un spectateur naïf ou désintéressé, en voyant tout ce monde à sa gloire insensible, croirait qu'elle est absente ou qu'elle est invisible. Véronique, dont nul ne voudrait s'approcher, est seule comme un lys éclos sur le rocher. Elle va, détestée et pour tous importune, et regarde le flot humain comme un Neptune dénombre le troupeau des vagues de la mer et parle en elle-même avec un rire amer. « Oh, dit-elle, voilà tout l'illustre cortège, les vieillards vénérés au front couvert de neige, les ministres pensifs que l'on ose prier, l'artiste et le poète épris du noir laurier, les juges que la loi vengeresse illumine, sous la sanglante pourpre et sous la blanche hermine, les purs et dédaigneux soldats qui, sans remords, frappent et vont s'offrir aux gueules de la mort, les orateurs aux gestes ardents, au cœur de pierre, en qui parle et renaît l'âme de Robespierre. Voici tous les héros, tous les vainqueurs, tous les meneurs d'hommes, foyant un peuple de valets, que cette foule emporte, ainsi qu'un flot de rage. Or, entre eux tous, il n'en est pas un seul, orage, qui, même d'un clin d'œil ou d'un regard distrait, me verrait sur sa route et me reconnaîtrait. Tous marcheraient sur moi, haïr et prouver, sans pitié, comme sur une chienne crevée. Et cependant, avec des airs insidieux, il n'en est pas un seul, parmi ces demi-dieux, dont le renom vermeil dans la gloire se dore, qui ne m'ait dit « Mon cher Belzébuth, je t'adore ». Et je les ai tous vus qui, par terre accroupis, se roulaient comme des bêtes sur mes tapis. Il n'est pas un d'entre eux qui, retenant son souffle, et rugissant d'amour, n'ait baisé ma pantoufle, et qui, tordant ses yeux où meurt une lueur, n'ait respiré mon âme atroce et ma sueur. Et pour me plaire, ayant ses lèvres l'écume, n'ait pris des petits noms de bêtes et de légumes.